Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. Hjoed gean ik mei Romke, Janne-Joe en Cornelia te swimmen. Fyn ik moai, want ik ha krekt in nije swimbroek. Bin ik hiel wiis mei. Miskien wol wat te wiis. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Swimme. Hjoed is Tomke al betiid wekker. Hy kin net langer sliepe, want hy moat hieltyd oan it swimbad tinke. Dêr sille Tomke, Janne Joe en Romke hjoed mei Cornelia hinne. Tomke lit him út it bêd glydzje. Hy sjocht troch de gerdinen. It is bûten al ljocht. En de sinne skynt ek al. Hjoed gean we nei it swimbad, Romke. Ha we ús fersliept, Tomke? Oh, we moatte Cornelia gau wekker meitsje, oars binne we te let foar it swimbad. Oké, kom mar mei, Romke. Tomke en Romke drave nei de sliepkeamer fan Cornelia. Cornelia! Wa ropt dêr? Cornelia, wekker wurde, we ha ús ferslept. Oh, Tomke en Romke, al binne jim al fan bêd ôf. It is noch mar sân oere. Jim kinne noch wol efkes sliepe, hear. Ik kin net mear sliepe. We moatte gau nei it swimbad, oars komme we te let. It swimbad is noch net iens iepen. Om njoggen oere pas. Duorret dat noch lang, Tomke? Ja, wat moatte we sa lang dwaan? Ite, waskje en de klean oandwaan. Waskje? No, dat hoecht dan net. We gean ommers nei it swimbad. We kinne ús yn it swimbad waskje. Nimme we de shampoo gewoan mei. Dat kin net, dan wurdt it wetter smoarch. Hé? Mar fan shampoo wurde je toch altyd skjin? It wetter wurdt vies fan de shampoo. Dat mei net. Sille we no ite, Cornelia? Ik ha sin oan brokjes, ik kin wol in hiele bak folop. Cornelia set de tafel klear en jout Romke brokjes. Dan kin se ite. En as se it iten op ha, moat Tomke ûnder de dûs en docht er de klean oan. As sy hjir klear binne, freget Tomke, Is it no njoggen oere, Cornelia? Eefkes op 'e klok sjen. Ja, it is hast njoggen oere. Doch de jas mar oan, dan helje we Janne Joe op. Hast dy swimbroek al yn 'e tas dien, Tomke? Ja, myn nije swimbroek. Dy ha ik noch noait oan hân. Moai sa. Dan gean we no dy kant op. Yes! Nei in skoftke komme se by it swimbad. Cornelia keapet de kaartsjes. Dan gean se nei de klaaikeamer. Dêr dogge Tomke en Janne Joe de swimklean oan. Sjoch Janne Joe, ik ha in nije swimbroek. Wat in moaien. Fynst myn swimpak ek moai, Tomke? Sjoch, der stean lytse fiskjes op. Ja, leuk! Ik ha sa'n sin oan yn it swimbad. Meie we derhinne, Cornelia? Ik sil jim der earst efkes hinne bringe en dan hingje ik letter de klean wol netsjes op. Kom mar mei. Cornelia bringt se nei it lytse bad. Dêr is it wetter net sa djip en kin se mei de bal boartsje. Romke mei net yn 't bad. It bad is allinne foar bern, net foar hûntsjes. Romke giet op 'e kant sitten. Hy moat op 'e tas passe. Hjir mei jim boartsje. Mar pas op, net yn it djippe bad komme, hear. Ik kom daliks werom. Ik spring deryn, hear, Tomke. Janne Joe springt yn it wetter. Ja! It spat alle kanten op. Ja! Tomke stiet noch op 'e kant. Hy sjocht nei syn nije swimbroek. Dy is sa moai. Dy mei net stikken gean of smoarch wurde. En wat docht Tomke dan? Hy docht de swimbroek út en dy triuwt er yn 'e tas. Goed op myn swimbroek passe, Romke. Ik spring no it wetter yn. Hopla! Hoi Tomke! der al? Ik, ik kin al in bytsje swimme. Do moatst mei de hannen sa dwaan. Sil ik it dy leare? Tomke docht krekt as Janne Joe. Ja. Ja, hy kin it ek al wat. Kornelia komt der alwer oan. Se hat in stoel yn 'e hân. Oh, jim binne al oan it swimmen. Sa, ik gean lekker op dizze stoel sitten, dan kin ik moai nei jim sjen. Moatsto sjen, Kornelia. Ik kin al swimme. Knap, hear. Wolle jim ek in koekje ha? Ja, lekker. Is my, Janne Joe. Kornelia, koekjes. Tomke en Janne Joe swimme nei it trepke ta. Stadich klimme se út it wetter. Earst komt Janne Joe út it wetter. Har holle, har swimpak, har bleate fuotten. Dan komt Tomke it wetter út. Syn holle, syn bleate búk en dan syn bleate kont. Janne Joe begjint te laitsjen. Tomke, do hast dyn swimbroek. Do hast net de swimbroek oan. Dat heart net sa. Tomke, Tomke, wêrom hasto dyn swimbroek net oan? Myn nije swimbroek mei net smoarch wurde. Dit kin sa net, hear. Ik ha 'm yn de tas dien. Gau dyn swimbroek oandwaan, oars wurdt de badjefrou lilk. Tomke siket yn de tas. Eh, mar wêr is de swimbroek no? No, hy sit der net wer yn. Myn swimbroek is fuort. Romke, do hast der net goed op past. Jawol hear, ik ha der hiel goed op past. O ja, en wêr is myn swimbroek dan? Ik sjoch 'm net. Moatst ris nei Romke sjen, Tomke. Dan sjocht Tomke syn swimbroek. Hy sit om Romke syn kontsje. Se moat der allegear om laitsje. Net ien kin him sa pakke. Goed betocht fan my, hè? Ja hear, geweldich. Mar no moat Tomke mar wer oan ha. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. Het appelsap. Ik ha in pakje appelsap, in beker stiet derby. Straks nim ik der in slokje fan, want dat drinken is fan my. Best leuk. Ja. Ja, oh. Marieke hat op 'e souder in grutte draak fûn en dêr gean se mei te draakjefleanen. Oh, mar it waait wol wat hiel bot. Of dat goed komt? Ja. Oh. Dy Romke. Oh. Pier en Marieke sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. wurdt ynienen hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Draakje fleane. Marieke hat op souder in grutte draak fûn. Net sa'n grizelbist, mar in flieger om mei te draakje fleanen. Hy hat fan har broer west, mar dy docht der neat mear mei. Dat no mei Marieke him ha. It is in hiele grutte, kleurige draak. It waait hjoed dat it rikket. Prachtich waar om de draak op te litten. Hoi Pier, sjochst wat ik ha? Giest mei? Op it sportfjild kinne we 'm wol oplitte. Ja, leuk. Mar ik moat earst de hûn útlitte. Oh, Bijke kin wol mei. Kin er op it sportfjild lekker omfleane. O, dat is ek sa. Ik gean mei. Ik sil my eefkes ôfmelde. In kertierke letter binne Marieke en Pier al op it sportfjild. Marieke rôlet it tou út dat op in haspeltsje sit. Pier hat de hûn los en goait in tennisbal sa fier at er kin it fjild oer. Pak 'm! Bijke draaft der fuort as in wyld achteroan. Waait it net te hurd? It stoarmet hast, man! Dat is just goed! It is in grutte draak, jonge! Myn broer sei, hoe hurder it waait, hoe better it wol. Hy kin wol stikken waaie. Nee, dat falt wol wat ta. Bijke wurdt hielendal gek fan dy wyn. Sjoch, Bijke. Pak 'm. Pak 'm, Bijke. Witst wat ik grappich fyn? In draak moatst oplitte en in hûn moatst útlitte. Wat is dêr grappich oan? Samar, dat betocht ik ynienen. Wolsto de draak beet hâlde? Dan rin ik mei it tou achterút. Oké, dy kant út. Moatst yn de wyn oprinne. Ja, dat wit ik ek wol, koekebakker. Hâld him mar goed heech. Ik krij al lamme earms. Neffens my waait it te hurd. Klear? As ik ja rop, moatst him loslitte. Ja! It slagget yn ien kear. De draak sjit as in raket omheech. Wauw! Hy dûnset no heech yn de loft. Marieke hat hâlden en kearen om him beet te hâlden, sa strak stiet it tou. Goed hé! Ja, mar hy, hy skuort wat te folle. Ik, ik krij him net stil. Ik sei dy al, it waait te hurd. As ik mei de wyn meirin, dan wurdt it wat better. Mei ik ek ris? Ja, goed. It tou docht my sear oan 'e hannen. Sjoch. Hast him? Hâld him beet, hear. Wat in kracht, sis. Wat skuort dat ding? Gaaf, hè? Moatst mei de wyn meidrave, dan docht it minder sear. Pier en Marieke drave it fjild oer. De draak dûnset foar harren út. Mar as se werom sille yn 'e wyn op, dan kinne se de draak hast net meikrije. Ik wit wat. Wy bine it tou oan Bijke syn halsbân fêst. As ik it baltsje dan fuortgoai, giet Bijke der wol achteroan. Dy kin wol yn 'e wyn opkomme. Kin dat wol? Jawis wol. Bijke! Bijke, kom hjir ris. Braaf. Bijke, sit. Sit. Hy kin wol smoare. Oh nee jong, dat falt wol wat ta. Hy lûkt sels ek altyd as in gek oan 'e riem. Hy kin wol wat ha. Moai. Sjoch, baaske bynt eefkes in toutsje oan dyn halsbân. Leuk hè? Sit it goed? Wat dat baaske hjir? In baltsje, Bijke. Let op, dêr giet er. Pak, pak dy bal, pak dy bal. Bijke draaft fuort achter it baltsje oan, mar it falt him noch net ta. Hy komt hast net foarút, sa swier rint dat mei dy flieger yn 'e wyn op. Oh nee, Pier! Mar sjen! Bijke! Stop! Oh nee! Oh nee! Mar Bijke stoppet net. Bijke kin net stopje. Syn poatsjes stean net langer op 'e grûn. Hy sweeft en ynienen nimt de flieger him mei omheech. Hy fljocht oer de fuotbalgoal hinne lyk op de hege beammen ta. Oh Pier, wat no? Hy komt aanst tsjin de beam oan! Bijke! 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 Stean net sa dom te roppen, jonge, sjoch dan! Dêr is 't al sa! Hy hinget yn 'e beam! Hoe moat dit no? En myn draak? Wêr is dy? Dy hinget oan de oare kant. Mar we moatte Bijke rêde, oars smoart er. Dat hie ik al sein, wy moatte in ljedder ha. Nee, kom, de draak. As we dy losmeitsje, sakket Bijke ek wol wer nei ûnderen. Kom mei. De beide bern drave om de beammen hinne. Oan de achterkant hinget de draak yn de takken. Se kinne him krekt rikke. Pier skuort de draak nei ûnderen en makket it tou los. It sjit him tusken de fingers troch. Au! Oan de oare kant sjogge se Bijke nei ûnderen sakjen. Hy komt moai op de poatsjes telâne en sturtsjegiseljend rint er nei Pier en Marieke ta. It tou sleept achter him oan. As se eefkes letter thús komme, stiet Marieke har mem al op 'e útkyk. No, ik soe krekt nei jim ta. Ik, ik waard der wat ûngerêst. It waait sa hurd. Ik tocht dy bern dy kin wol yn in sleat waaie. Falt wol wat ta, hè? Allinne de hûn dy hast fuortwaait. Ja, meitsje dat de kat mar wiis. No, dat is sa. Ja, dat is sa. Ja. Dat is wier. Ja, rare bern. No hoi! Ja. De brêge. De boat moat troch de brêge. De brêge giet omheech. Wy moatte efkes wachtsje, aanst giet er wer omleech. Ja. De boat moat troch de brêge, de brêge, de brêge. De boat moat troch de brêge, de brêge giet omheech. Wy moatte efkes wachtsje, aanst giet er, aanst giet er. Wy moatte efkes wachtsje, aanst giet er wer omleech. Wachtsje, wachtsje, efkes wachtsje, earst omheech en dan omleech. De boat moat troch de brêge, de brêge, de brêge. De boat moat troch de brêge, de brêge giet omheech. Wy moatte efkes wachtsje, aanst giet er, aanst giet er. Wy moatte efkes wachtsje, aanst giet er wer omleech. Wachtsje, wachtsje, efkes wachtsje, earst omheech en dan omleech. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.